jotono lamsogo haino hai kwtal video o thumbnail tei title nugui no saimankha na chibuk bai mane khitaui prank khainai sab sab kirijak sab sab kirijakya jotoni reaction no nukmanai. Nana songrokno toi songrokno jotono khainai je khaimanjak tabuk khainai laigena. Bwtwi jani bongno ki kirijak baino na kuk kutukjakno kuk kutukjaknai joto nuknai tabuk thangna khainani. Mami no chibuk khitana phaijak borok kok sai tongo bo ano khel khaiya bini reaction rok bwtwi bongno saimaya nai naigena kho. Bui rikha. Pharwi ro, pharwi, pharwi. Ani mami ni reaction nuk mankha na, bui siri su direct yakungo hai phano aswk saliya, kolai kheno buo nok sirok bai se phar ho siwo, hibo hinjago aswk khaino tongthokjago rok hwnwi sikirinai. Tabuk sab sabno sikirino saimaya kho. Mami bisi pura bini joto se naithok sukha. Direct bui bai riphaio. Aswk khe kip kirijak kha rignai rok sikeng thabai kha bo. Video, video, video sakai na naio. Mani nama da. Plastic ni. Ani nana ni reaction nuk mankha na, mar kheno kirijak sukha, tabuk hwnkhe tei teno sikirinai. Bo khe bwtwi wngjakno saimaya kho, phuk phunukjak kho, thasing nana no sikiri phuru bo nok bisingo video nai tongo, tabuk hwnkhe bono oro nuka o ongkhorwi sikiri nai, haiphano bono khe bwsago riya, bo to cherai belai kirijagwi lum phano mano, haini bagwi hachal khe simi phunuknai, amono bumtwi wngnai nailaigena. Oyo bwkha gana siri rinai kisa hachal kha. Hachal khe simi rinai. O yakha de, yakha de, yakha de. 1 hour later. Tabuk bwrwi masano ringwi naharnai. Bwtwi jani bongno bini reaction saimaya kho. Bono hwnkha khe ri bisingo dai rina hinwi uansuk tongo. Nai naigena bwtwi jani bongno. Yak nam sanamung sakar ta kisa. Sanamung ya. Tamo olo sana sa? Ha? Buini hai tongo. Biyang buini hai to? Nini nok bisingo. Ri bising dai ni jaga. Ama, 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 sipu. Yom pang tongo, bo yom pang kiri adi bo. Ki kiri? Oi ri, ang bo, bo ayang na hai jogo do, ga atom sa. Dai ri khatam sa. Oma, oma. Ayo. Local smoking. Kiri thangka. Yom pang tong to, yom pang kiri adi bo. Jotono khaijak. Jotono khaijak? Behe? Haino hai tesa jotono phung kaham. Tabukno mai chai paidrop phungni. Haino TV nai tongo. Tamorok khaijakno saimaya kho. Je nogo tongmano phunuknai. Dragon fruit. Mo chikon chikon chikon. Thai tong bai khe. Oi, ai miyang thang, khajing warjak de. Mo khai tamo aswk kwchak wng thang se. Amra bwthai thai tongkha, chikon chikon siko. Sab sab taklaini amra masa kha, comment khai sabai di. Ang le masa ya kho taklaini amra. Mo hwnkhe komla chikon chikon. Mo twi o mar kheno kwthwng siko munya kho. Muya khuk tongo. Ani babu muya khugo. Ang khukna rwngya hinwi bo ma khugo. Mogodam kwbangma chini oro mogodam bari. Ani ama kaimani bangsuka. Hai phano mogodam bahan rok khabaiya ko. Onek rok kwbangma. Kwbangma dang tongkha. Iko. Oto siko. Ang sai si lok thangbai kya mogodam iko. Thaya ko. Thai kya ang ke chawi phunugano. Ta sakho de, bwsa wano. Muya bong nang yong bai thik phai khe bo. Phayang ma, muya khukya ang, chaphuru simi si chao. Tamno mo chakrak sing na ble, chaphuru simi cha phung khe ba. Chakrak kaisa da, chaphuru simi cha. Sing tak bahan cha man sa de. Ai sing sari sina he da tak bahan. Next. Sara muchung phan si bong ro tak bahan. Bong YouTube tak bahan. Chawi kana muchung phan si ma ma kaliya. Next mukbang o sari na. Sari ya da no no. Sari ya, asa sari sari sai tong mane. Ri khai top kha aswk design. Juta bai ri khe bai nai khe sitra mani. Nogo tong phuru khe tike tongo. Instagram o khai naithok wng phung. Laijak ya diba? Tangno tong sana. Lasiya. Jotono video sakha kha, yang tola kha hamya. Saka simi naithok na bagwi. Ani ba to nyoi kori ko to se kanjak amsa. Ni muya khunai phunuk di. Kisa mo. Wa thai muya mo, bwtwi sanai chwng tini kutung kutung. Mama yang thak de. Nono bunya yang mujak pho. 12 number digini pho. Muya phaimani mwkhang nanya muchungjak pho. Muya hele tongo, babu khugwi rikha. Tabuk ang hele bai songsinai ta. Ani ama hwnkhe nogo kwrwi. Haini bagwi chwngno songna nai tongo. Diborni mui ta. Muya bwtwi. Kutung kutung bwswk thokno. Ta koi baji tongkha. Bandari bui. Sapai ta nwngbo? Saya. Koi baji tongkha tabuk? Ta mui songjaya rok. 12ta. Last bai sisa khai tong phai bwla mo ba. 12ta o khe ta mui songmaya de bo. 2 hours later. Ang diborni mairok chai paibai kha tukumu suwi. Mar kheno muya bwtwi thok suka. Kutung kutung ba. Atwi bar singkha hwnkhe thokya wngo. Kutung kutung hwnkhe thogo. Iko amani wak tamung tong. Ana se o khwijak tongkha na. O bini ada tonimani no nahadi tam khe toni toni kha. Oro wak bo toni o musuk bo toni o mo khe musuk o anyok ta. Iko oro ni simi chini mogodam. Lokmani. Na bera rogo botol line line. Ang sarik wng tongkha. Sarigo kisa dogan thanai, toisong dogano. Thanda rok nwngnani. Ada siri ma rignai wagara. O khwijak tongkha na. Sarikni rijak kho diboro rimani se. Direct dogan thangwi phunuk siwano. Chini parani view rok. Dogano thang tongo tabuk hinkhe kisa mwnakna si nai tongkha. Kheto kheto bwla haini bagwi harpek wngo him tongya. Kheto awar gana o sing nok wngkha ba harpek wngo. Ha kepek kepek khlaiwi kisa phano him tongya. Tabuk hinkhe dogani phirogwi tongkha ang, video se chakmaliya, dogano borok kwbangma haini bagwi lachio buini bwskango video khlainani. Kheto bo harpek mang, watwi wakha hwnkhe teibo harpek wngo, himtokya kisa phano yang tisi himma thango. Ang dogan phaikha, takhai go thanda nang tongo phurti. Hwnkhe ang tini vlog oro ni end khaisinai, next vlog o malai phinai. Jara jara video kwtal nai tongnai, please subscribe khai kwlang di, tei like, share, comment khai ta pok di. Oi, ani ki camera ta sak di. Tam se kukur rok ton bai kha. Ei, ang thok rw no.